Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkul. Surfet-iyi acḥal akka ur awen-d-fkiɣ de mes nouvelles, ur wen-d-fkiɣ ara, ur xdimeɣ ara des vidéos. Désolée. Dayen, akka, nettuɣal ar deffir. Ala, non. Ad uɣaleɣ ad xedmeɣ, non. Non, c'est pas, voilà. J'espère kan ad yi-tessurfem. Ass-agi, wwiɣ-awen-d amek ad tuqmem axbiz s rruz. S lɛeds-agi azeggaɣ, orange, mačči d azeggaɣ. Voilà. Tura akka i yella mi yeqqur. Mi yelleɣs toute la nuit, atan amek i yuɣal. Twalam? De préférence, ad t-teslexsem akka deg waman toute la nuit, ṣṣbeḥ ad t-tessewwem. Sɛiɣ daki 500 grammes, 500 grammes lɛeds ilexsen, waki zekneɣ-awen-t-id kan bac ad twalim. Teḥwiǧem daki ǧelǧlan, ila ǧelǧlan, ila zerriɛt lbesbas, voilà, les graines-agi, ayen i d awen-ihwan, tzemrem ur ten-txedmem ara, tzemrem ad ten-txedmem. Ok, ça fait que waki, c'est pas obligatoire. Tesɛam daki tijɣelt n dessert, bicarbonate, daki tesɛam daɣen kif kif lemleḥ, lemleḥ ɛla ḥsab-nwen. Sɛiɣ daki snat n tmellalin, yak d 500 grammes i d awen-d-nniɣ, yak nuqem yiwet n tejɣelt n lxel, yak daki nuqem rebɛa tjeɣlin n zzit uzemmur. Zzit uzemmur, ça va lui donner ad ittefruri yak d lbenna yelhan. Voilà. Donc, axbiz-agi, as-ssewweɣ dans un moule à cake. D axbiz yelhan pour la santé, ur yesɛi ara le gluten. Ilaq ad nessenɣas cwiṭ cwiṭ axbiz, ur nezmir ara ad t-nekkes yakk fin ubrid, bien sûr. Imecṭuḥen ẓriɣ yewɛer fell-asen. Ma yella nekkni s imeqqranen akka, les gens akka ki yettɛeqlen, atan teẓram. Nekkni isehel-aɣ, mačči am les jeunes. Voilà. Aql-i rẓeɣ-d daki snat tmellalin. Ad d-uqmeɣ la levure akked lemleḥ. Bon, mačči d la levure, mais tzemrem ad tuqmem la levure. La levure chimique. Nekk uqmeɣ-d daki bicarbonate. Ad d-rnuɣ daki zzit, zzit uzemmur. Ɣur-wet ad as-tinim ad yettraḥ d lɛeds, non, non, pas du tout. Ur tettfaqem ara yakk belli d lɛeds. Voilà. Daki yiwet. Snat. Tlata. Rebɛa. Tesɛam daki tijɣelt n lxel. C'est pour bac ad d-yas xfif. En même temps, la conservation. Atan wakin lxel yakk d bicarbonate akka i yettuɣalen. Voilà. Les graines-agi. Akka, cwiṭ sya. Ad uqmeɣ axaṭer cwiṭ zdaxel, cwiṭ sufella. Waki d ǧelǧlan, waki zerriɛt lkettan, akka i s-qqaren, waki ssanuǧ. Voilà, surtout ssanuǧ, ḥemmleɣ-t mliḥ mliḥ. Voilà. Voilà. Akka, ad yeẓd, ad yuɣal comme une poudre. Voilà, tura ad t-id-miksiɣ. Tzemrem s le bras, tzemrem s blender-nni, mixeur, ad tegrem kullec, ad teẓdem. Atan tura kfiɣ-t-id, ilaq ad teẓdem arma yuɣal comme une purée. Voilà. Ddmeɣ-d un moule à cake, ad s-txedmem akka zzit uzemmur, yesɛa ad tdehnem. Voilà. Il est très vitaminé. Bnadem tura ilaq ad ixemmem tura ɣir ala f la santé, parce que ur tt-id-tettaɣeḍ ara s udrim. Voilà. U lweqt n tura, lɣaci yettabaɛ kan lbenna, lbenna kan deg yimi. Voilà. Ur tettaqalem ara yakk belli d axbiz. Bon, amzun un cake. Voilà. Surtout imi aql-i di lmul-nni nesɛa tuqma. Donc, des fois, atah amek i la consistance-nni-ines. Akka. Voilà. Ad d-yeffeɣ bnin mliḥ, mliḥ, ad ken-yeɛǧeb. Akka. Ad nessenɣes axbiz-nni n lfarina. Axbiz n lfarina, awren, yesɛa yakk le gluten. Le gluten, c'est pas bon pour la santé. Voilà. Akka tesselḥuɣ yakk. Voilà. Qbel ad heggiɣ akka, ki cɛleɣ le four, ad yeḥmu. Donc, ilaq ad yili yeḥma mliḥ mliḥ, à 180 degrés. Akka. Atan tura sɛedleɣ-t-id irkel. Akka. Ad ddmeɣ les grains-agi. Waki zerriɛet lkettan. Parce que nekkni ur ntett ara akk wiki. Les graines-agi lhant mliḥ, mliḥ. Kul yiwet, kecmet kan ar Google, ad twalim i wacu i lhant akk tiki. Donc, aṭas n leḥwayeǧ yenfan ṣṣura-nneɣ, i sɛant akk les graines-agi. Les graines i wen-ihwan, uqmet-tt. Kunwi ur tzemrem daɣen, ur tettuqimem ara. Voilà. Ad d-rnuɣ ǧelǧlan. Voilà. Ili yecbeḥ. U yerna yelha. Voilà. Kkateɣ kan f les recettes qui sont bonnes pour la santé. D ayaki. Voilà. Akka. Tura ad t-rreɣ ɣer lfur. Ad s-nefk 45 minutes et plus, parce que ad iɛeṭṭel. Voilà. Ma yewwi ad uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura yewwa, ǧǧiɣ-t semmaḍ. Ǧǧiɣ-t armi semmaḍ. Donc, ad t-id-kkseɣ. Ad t-id-tellim yakk akka s lmus. Voilà. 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 Nekkes-d. Voilà. Ad t-id-bḍuɣ tura akkaki. Voilà. Voilà. Tzemrem ad teswem yis ṣṣbeḥ ayefk. Il est bon pour la santé, voilà. Atan twalam la couleur amek i tga. Donc, voilà, fkiɣ-awen-d akkaki la recette-agi. Walaɣ aṭas, bac ad nessenɣes cwiṭaḥ axbiz. Bon, ẓriɣ ur tezmirem ad teččem yis akkaki leǧwaz, neɣ, mais yelha ad teswem yis ayefk, les soupes, voilà. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. N'oubliez pas de liker, de partager ma vidéo. Et merci. Tanemmirt-nwen, ay atmaten.